Et voilà, bien sûr, sur le www.amorradio.com. Et oui, c'est moi, Jacques et Mister J, ki akey zot chaleureusement à travers les ondes. Et mo espere ki zot pas enn tre bon moman avek mwa ce soir. Et oui, c'est vendredi soir, Musique sans frontières. Et voilà, nou pou al trouv la musique dans tous les coins du monde et inclus celle de l'île Maurice et de l'océan Indien. Et oui, bien sûr, ena osi zot bann ti sega à la demande pour ce soir. Ki mo bizin dir enn mersi a Mame, Josie Lachman, Marie-Michel, Ingrid Gizmo, Patrick le Navigateur, Jocelyne Cotte et Sandrine Lebon. Mersi a zot partisipasion. And of course, you're listening to www.amorradio.com. Un salut à tout le monde qui sont là déjà présents à travers le Facebook et le YouTube. Nou remersie zot de zot fidelite anver amorradio.com. Et voilà, nou fer enn sali a Ingrid Gizmo, Jocelyne Cotte, Soulimane, Sullivan Abdul, et bien sûr, Marjo Doralis, Olivier Barthes, Madeleine Dundee. Enn sali a zot et bienvenue à travers les ondes amorradio.com. Et aussi, un salut et bienvenue à Marie-Michel. Welcome to you. Et voilà, bien sûr, on va démarrer l'émission. Bienvenue, mo espere zot finn instal zot tre bien e zot volim monte a fon. On y va. मुसाफिर हूँ यारो। E vwala, bien sir, nou finn bien demare set emision se swar, Musique sans frontières, kouma mo dir zot, nou la, un petit peu partout dans le monde, e bien sir, nou dan losean Indien, e osi, ena zot bann ti sega a la demann se swar, enn mersi a zot, Mame, Josie Lachman, Marie-Michel, Ingrid Gizmo, Patrick Navigateur, Jocelyne Cotte e Sandrine Lebon. Mersi de zot partisipasion. Alor, nou pou kontigne avek la prosenn sanson ki la. Nou al tou direkteman du kote de Lezip. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطحي والحبيب العربي. أنت تطلع بيننا في الكواكب كالبدور، بل وأشرف منه. Enn fin salut a Madeleine Dundee, salut a twa Madeleine. E osi enn salut a Gérard Sarah, salut a twa Gérard. على الرسول الشفيع الأبطحي والحبيب العربي. إننا نرجو إلى كأس E nou dir bienveni a Johanna Lespar. Bienveni sur Mo Radio. قد أتاه الله بالفرج. صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج. فاز من قد كنت بغيته، فسما في أرفع الدرج. صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج. You're listening to the www.moradio.com, le vendredi soir, 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Musique sans frontières avec moi, derrière le micro, e zot devan zot ordinater, ou petet lor zot portab, ou petet zot kapav ekoute osi atraver le YouTube e le Facebook, la radio osi, voilà. Alor, kot ou ete, mo la, mo dan mo laz, mo dan mo laz. E voilà, nou pran enn ti kou dan le bain, le Blue Lagoon de l'île Maurice avec la voix de la Nikita. Et bien sûr, la chanson de son tonton, Jean, comment il s'appelle ? J'ai oublié le nom de ce tonton. Alors, comment il appelait ? Comment il appelait ? Marie-Jeanne. Alain Marie-Jeanne, bien sûr, avec Zenes Bolamer, interprété par la nièce, la Nikita. On y va. Madam, ou ti dir, ou ti fi zenes Bolamer, ou pa le peser soumarinn, seve rous pou bes loner ou fami. Madam, ou kone dan lavi ena enn proverb ki nou dir, kan ou kras lao, ki arive sa li repoz lor ou nene. Li ek ou tifi zot kontan depi bien lontan, amoure zame zot gagn enn diskision pou le fer zot de separe. Madam, ou lakaz de letaz, ou le li al rod enn kat letaz, mo fer ou kone so lakaz, me wi, so petaz li anba. Ti la e ola lile, ola la e ola lile. Ti la e ola lile, ola la e ola lile. Ti la e ola lile, ola la e ola lile. Ti la e ola lile, ola la e ola lile. Madam, li ki konn lamizer 4 er dimatin, li anba lamer. Ou tifi madam dan lakaz, kanmem so petaz li anpay. Madam, ou kone dan lavi ena enn proverb ki nou dir, kan ou kras lao, ki arive sa li repoz lor ou nene. Li ek ou tifi zot kontan depi bien lontan, amoure zame zot gagn enn diskision pou le fer zot de separe. Madam, ou lakaz de letaz, ou le li al rod enn kat letaz, mo fer ou kone so lakaz, me wi, so petaz li anba. Ti la e ola lile, ola la e ola lile. Ti la e ola lile, ola la e ola lile. Ti la e ola lile, ola la e ola. Et voilà, nous disons bonsoir et bienvenue à Mo Radio. Ola la e ola lile. Madam, ou ti dir, ou ti fi zenes. Un salut, bienvenue à Patrick Navigateur. Soumarinn, seve rous pou bes loner ou fami. Madam, ou kone dan lavi ena enn proverb ki nou dir, kan ou kras lao, ki arive sa li repoz lor ou nene. Li ek ou tifi zot kontan depi bien lontan, amoure zame zot gagn enn diskision pou le fer zot de separe. Madam, ou lakaz de letaz, ou le li al rod enn kat letaz, mo fer ou kone so lakaz, me wi, so petaz li anpay. Ti la e ola lile, ola. Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Lepep, ou koze, nou tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. Madam, ou ti dir ou tifi zenes bon lamer, ou pa le. Non, se pa Madam ou tifi ki mo ti anvi rezwe, alor mo ti anvi zwe sannla la, mo swete sa fer zot plezir kanmem. On y va. Voilà, c'est bien sûr le www.maoradio.com, nou, Musique sans frontières ce soir, tous les vendredis soirs. Et là, nou fer enn koukou et bienvenue à Margaret René. Donc, mo bizin fer enn koukou à tout le monde qui sont là présents à travers les ondes de maoradio.com ce soir pour cette émission de Musique sans frontières. Alors donc, kouma zot konn tre bien, zot bann ti sega la prezan, bann ki inn avoye, zot finn fer zot bann ti demann a zwe ce soir. Li pou la, me li pou zwe apre 21h, 21h, à partir de 21h, l'heure de Londres, et à 22h, l'heure de Paris. Alors donc, non, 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 on va faire là, 20h plutôt. 20h, à partir de 20h, l'heure de Londres, et 21h, l'heure de Paris. Alors donc, voilà. Et nous continuons avec cette chanson. Yemi Alade avec Tomorrow. Nobody knows tomorrow. Stay with me tonight. Go dey remember, I go dey remember. You go always dey my mind. Yes. In my mind, I am looking for the melody, searching for the rhythm wey go totori. And in my soul, I am waiting on the prophecy. I know, I know it's coming soon. I dey para, my man don dey worry for my cheddar. I no dey slow down. Mama told me I go blow like I be vuvuzela. Nobody knows tomorrow. Ay, yeah, yeah, yeah. Remember, you always in my mind. I always in my mind, oh. You have to leave, baby, you leave me tonight. Remember, you always in my mind. Nobody knows tomorrow. Fit to get money pass Aliko. I dance away my sorrow. I go bounce like a boy, Alinko. Rain or shine, I be shining like a diamond, I no dey gree. From Ikeja to Miami, dem dey dance to my calypso. Oh yeah. I dey para, my man don dey worry for my cheddar. I no dey slow down. I'm a winner. I don blow like I be vuvuzela. Nobody knows tomorrow. And that is, of course, Yemi Alade with Tomorrow on the www.maoradio.com. Et oui, c'était bien sûr Yemi Alade avec Tomorrow. Et bien sûr, vous êtes à l'écoute de www.maoradio.com, le vendredi soir, Musique sans frontières. Et pa bliye, mo pou la demain à partir de 19h30 sur Londres, 20h30 sur l'Europe et 22h30 sur l'île Maurice, pou lemision ki zot konn tre bien. Ah, se Kot Zot. Alor donk, si to anvi demann enn ti sega pou lemision de Kot Zot, ki zot bizin fer? Ki zot bizin fer? Zot bizin pran zot telefonn, WhatsApp, zot fer le +44 78 81 76 42 34. Lerla nou kapav tann zot lavwa e zot kapav demann bann ti sante ki zot anvi ekoute atraver lezond Mo Radio demin soir, sur l'émission, comment ça s'appelle ? L'émission de Kot Zot. Un salut et bienvenue à Linda Stolz. Salut à toi, Linda, ça fait plaisir que tu es là ce soir, comme toujours. Alors donc, on y va à la prochaine chanson. And of course, you're listening to www.moradio.com. Yo sigo el ritmo, baby, yo siento el tambor. Malou Trivadjo et bien sûr, Luna Glena. Hermosa noticia, saber que la noche empezó. Y hoy tú verás un lado de mí, siguiendo el ritmo, baby, yo siento el tambor. Dale, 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 here we go. Dale, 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 here we go. One, two, three, put it on me. Tell me now, what's it gonna be? Dale, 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 here we go. Con la luna llena, I'm going crazy tonight. Con la luna llena, dance with me all through the night. Seguimos gozando, play with my vibe, pegado bailando, sparks gonna fly. Con la luna llena, I'm going crazy, I'm going crazy tonight. Coucou à toi, Alinda Stolz. Ya perdí la razón. Quiero verte bailar, adentro llevo pasión. Y hoy tú verás un lado de mí, perdiendo el control, como cuando pierdo la razón. Oh, oh, oh. Dale, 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 here we go. Dale, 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 here we go. One, two, three, put it on me. Tell me now, what's it gonna be? Dale, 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 here we go. Con la luna llena, I'm going crazy tonight. Con la luna llena, dance with me all through the night. Seguimos gozando, play with my vibe, pegado bailando, sparks gonna fly. Con la luna llena, I'm going crazy, I'm going crazy tonight. Keep on pulling on me, baby, come kick it with me. You get much more than you see. I better crazy, I better crazy, crazy moon pulling on me. Baby, come kick it with me. You get much more than you see. I better crazy, I better crazy. Con la luna llena, I'm going crazy tonight. Con la luna llena, dance with me all through the night. Seguimos gozando, play with my vibe, pegado bailando, sparks gonna fly. Con la luna llena, I'm going crazy, I'm going crazy tonight. Con la luna llena, I'm going crazy tonight. Con la luna llena, dance with me all through the night. Seguimos gozando, play with my vibe, pegado bailando, sparks gonna fly. Con la luna llena, I'm going crazy, I'm going crazy tonight. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Lepep, ou koze nou tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. Et voilà, pa bliye, dimans, à partir de 9 heures sur Londres, à 10 heures sur l'Europe et midi sur l'île Maurice, By Habib, ou koze nou tande. Et voilà, mes chers amis, kouma zot konn tre bien, l'émission Musique sans frontières, si zot anvi partisipe, avoy de ti sega, de ti sega. Alors donc, voilà, il a que chez Jacques bien caché. Qu'est-ce que ça veut dire ? Le séga, l'humoriste, il est que chez Jacques bien caché. Je comprends pas, mais c'est pas grave. Alors donc, voilà, kouma mo pe dir zot, si zot anvi ekout de ti sega atraver set emision, seki zot bizin fer, zot kapav avoy li à partir de maintenant, ziska jeudi, le dernier moment ki zot kapav avoy zot de ti sega à jouer sur l'émission, ce sera jeudi, avant la prochaine émission de Musique sans frontières, le vendredi soir. Alors, c'est à vous de jouer, c'est à vous de participer. Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Jean Whistler Reggae avek Vinn ar mwa. Baby, tro lontan ki pe viv sa lamour lwin ek ou. Baby, inn ariv ler pou al beni sa lamour devan li. Baby, se avek twa ki mo'nn desid pou fer mo lavi. Baby, mo promet twa ki nanye pa pou sanze ant nou. Donn mwa ou lame, al dir wi devan li laba. Baby, vinn ar mwa dan le zardin de lamour. Oh ma chérie, vini, vinn ar mwa, al viv sa vre. Un salut à Yoni Sauterel. Salut à toi, Yoni. Moman finn arive pou rasanble nou lamour, konstrir nou ti fami, e sirtou grandi li. Mo kone ki dan bann group ena de o ek de ba, nou bizin res ini pou nou pa perdi nou. Protez nou ti fami e protez nou lamour, fer nou zanfan grandi, fer nou lamour grandi. E vieyir devan twa, devan nou bann zanfan, se le pli bo kado ki nou kapav ena, we, we. Donn mwa ou lame, al dir wi devan li laba. Baby, vinn ar mwa dan le zardin de lamour. Oh ma chérie, vini, vinn ar mwa, al viv sa vre lamour. Oh mon bebe, vini, vinn ar mwa dan le zardin de lamour. Oh ma chérie, vini, vinn ar mwa, al viv sa vre lamour. Baby, tro lontan ki pe viv sa lamour lwin ek ou. Baby, inn ariv ler pou al beni sa lamour devan li. Baby, se avek twa ki mo'nn desid pou fer mo lavi. Vini, nou ale, al dir wi devan li laba. Vini, nou ale. Et voilà, sur le www.mauradio.com, zot kapav osi swiv nou atraver le Facebook e osi zot kapav trouv nou, swiv nou atraver le, kouma sa apel, le YouTube e osi zot kapav swiv nou atraver Mori News. Alors, sur le www.mauradio.com, mo la avek zot tou le vandredi pou lemision An Mizik San Frontier. Si zot anvi partisipe, zot kone ki bizin fer. Zot avoy mwa zot de tit sega ki zot anvi ekoute le vandredi swar sur cette émission. Lerla nou fer leres. Lomlik, an ouver nou listwar. Li inposib pou mwa pou pa mazinn sa lamour. Li inposib pou mwa krwaze. Kout flash dan ley, se la ki nou listwar li finn koumanse. Enn santiman sinser e pir ki nou finn partaze, e ki dan mo ker pou res grave a zame. Fode ki tou o koumansman nou ti kouma de zanfan vreman timid pou koze, me ler nou ti fer nou lalev poste, tou sanze. Li inposib pou mwa pou pa mazinn sa lamour. Li inposib pou mwa pou pa mazinn sa lamour. Nou finn viv li vreman a 100 % sa love la. Ouh, konplisite, tandres, douser ti la, wi, sete inkrwayab. Me nou ti kone ki nou rankont, ce n'était pas un hasard. Me zordi, ce n'est que nou listwar. Yeah. Apre tou sa douser, mo finn Et voilà, les nou dir enn bon anniversaire de la part de Linda Stolz à Tasha, à Michael, ainsi que Martine Barry. Bon anniversaire à zot. Et voilà, Nou Lamour de Lomnick ce vendredi soir. Mo swete ki zot pe relax avek sa. E bann lamizik ki pe zwe ce soir, zot kone, nou pe fer le tour du monde, inclus l'océan Indien. Alor donk, les nou bat sa ti advert la, koumsa zot kone kot zot ete. Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Et maintenant, nou pou al ekout Ishal Jawahir avek enn ti sante du côté de l'Arabique. And you're listening to the www.moradio.com. Vous êtes à l'écoute de www.moradio.com. Et bien sûr, nou finn al fer enn ti letour dan lemond arabique. Me avan sa, les nou al enn ti kou fer enn zot rapel ki radio zot pe ekoute. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mo Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. E mintnan, nou pou al ekout enn nouvo ti morso ki zot konn tre bien, mo'nn zwe li exklizivman, mo'nn gagn li exklizivman pou moradio.com. La, les nou al ekout li, Ti Blan avek Pa Badine. Dan liver, zafer labat dan lakaz. Dan lete, revolision lor laplaz. Me zafer la kontigne, e zame pa pou arete. Parski sa li form parti nou lidantite. Ignore, kritik ouswa deteste. Evite meprize pou matole. Me kan bizin defoule, si to pena sinserite, dan to mem to pou dir lot la, la, la pa rantre. Dan sakenn so fason, se sa ki nou zwe kan nou gagn anvi amize. Sa mem mwayin nou servi pou bliye difikilte. Se sa ki fer Morisien rasanble partou dan lemond antie. Kan sega pe bate, na pena kouler ni kominote. Pa badine, kan nou sega pe deroule. Tou seki konpran lamizik kone ki ete sega tipik. Pa badine, se sa lanbians ki nou le. Sega tipik ou modern, an kiltir nou pa zwe. Pa badine, kan nou sega pe deroule. Tou seki konpran lamizik kone ki ete sega tipik. Pa badine, se sa lanbians ki nou le. Ki sega tipik ou modern, an kiltir nou pa zwe. Lakoler, lapenn dan tou langrenaz. Nou pale, nou vinn la pou fer taba. Le moman pou defoule, fode pa vinn agase. Koze lamizer sa osi met enn kote. Profite, amize dan lagete. Landime, nou a gete ki pou arive. Soti seki pe pase, si se sa ki nou ti oule. Sote pile dan laplas, se sa ki konte. Dan sakenn so fason, se sa ki nou zwe kan nou gagn anvi amize. Sa mem mwayin nou servi pou bliye difikilte. Se sa ki fer Morisien rasanble partou dan lemond antie. Kan sega pe bate, na pena kouler ni kominote. Pa badine, kan nou sega pe deroule. Tou seki konpran lamizik kone ki ete sega tipik. Pa badine, se sa lanbians ki nou le. Sega tipik ou modern, an kiltir nou pa zwe. Pa badine, kan nou sega pe deroule. Tou seki konpran lamizik kone ki ete sega tipik. Pa badine, se sa lanbians ki nou le. Ki sega tipik ou modern, an kiltir nou pa zwe. Pa badine, kan nou sega pe deroule. Tou seki konpran lamizik kone ki ete sega tipik. Pa badine, se sa lanbians ki nou le. Ki sega tipik ou modern, an kiltir nou pa zwe. Et voilà, nou fer enn bienvenue à Georgette Larue du côté de Seychelles. Bienvenue à toi. Et voilà, Sesel li la. Kouma li dir, Sesel li la. La Réunion li la, Maurice osi li la. Alors donc, la nou pou al ekout enn ti sante de Jean-Claude Gaspard, interprété par sa petite fille, Mary Jane Gaspard. Et la chanson, zot konn li tre bien. Mo pa bizin, mo dire, al prezant zot sante la. Kouma mo klik sa ti bouton la, zot pou kone ki sante mo pe koze. On y va. Ti lazout sa li frisonn mwa kan mo gete. Ayo, ayo. Manier mo manze, manier mo abiye, manier mo danse, alala, sa li kas diawa laverite. La kan mo anbras ou, mwa kan mo ser ou, sa fer enn ay, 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 mo gagn enn lestoma pa dogos. Ou bon? Ou bon? La mo debriye. Ah bon? Mo met start. Mo pas premie, mo bale, mo bale, mo bale, mo pa kite. Bon mamzel. Ou bon mamzel. Ou bon mamzel. Ou bon mamzel. Bon mademwazel. Ayo. Ayo. Ou bon. Ou bon. Ou bon, enn bon dimoun ou. Ou bon mamzel, ou bon mamzel, ou bon mamzel, ou bon mademwazel. Ou bon, ou bon. Ou bon, sa, sa. Ou bon, ou bon, enn bon dimoun ou. Et voilà, Ou bon mamzel, l'interprétation de Mary Jane Gaspard, la chanson de papa Jean-Claude Gaspard. Alor donk, si zot anvi fer emision la vinn pli bon, zot kapav partisipe, zot osi, zot avoy zot de ti sega avan zedi, koumsa vandredi, nou kapav fer emision la vinn pli bon dan zot fason. Alor donk, se a zot, parski li san frontier, lemision la, li apel Mizik San Frontier, e pena frontier pou zot, lezoditer, zot kapav partisipe. Avoy mwa zot de ti sega, kouma Mame, Josie Lachman, Marie-Michel, Ingrid Gizmo, Patrick Navigateur, Jocelyne Cotte e Sandrine Lebon. Zot finn avoy zot de ti sante tou seswar. Donk, taler, petet dan 10 minit, nou pou koumans zwe sa bann ti sante la. Me pou linstan, mo fer zot rapel, zot pe ekout moradio.com. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Mi eskize-m, ou dir nou kite. Me avan ou ale, fok nou fer enn ti chita pale. Mwa pa tankou lot neg kapav manti, ki pou al swete ou bonn sans, plan port ou vi ou kap souri. Parski mwa pa vle war ou kap pase avek enn lot kap trete-w pli bien pase. Parski mwa pa vle war ou kap pase avek enn lot kap reme-w pli plis pase. Ou pa realize tou sakrifis mo fer pou ou. Me dir ou se ou ki koupab. Ou kit em plonze, fok kit em naze. Mama! Tonner kraze lage sa. LL Chapo. Manoe, nou konn kies ki la. Pouki mo soufrir? Di mwa pouki mo soufrir? Pouki mo soufrir? Si to konpar letas, mwa mari ek lamour, mo se enn delivrans. Nou Segner, moun konpran nou, li pa bon, li pa bon, li pa bon, ler pa bon, li pa bon, li pa bon, li pa bon, ler pa bon. Si to konpar letas, mwa mari ek lamour, mo se enn delivrans. Nou Segner, moun konpran nou, li pa bon, li pa bon, li pa bon, ler pa bon, li pa bon, li pa bon. Kylie e Tonton. Pouki mo soufrir? Di mwa pouki mo soufrir? Oh, baby. Pouki mo soufrir? Si ou ki koupab, ou pran lamour pou yon zot tande. Ou pa gagn drwa pou chay kote. Servante, se ou ki koupab. Ou pran lamour pou yon zot tande. Ou pa gagn drwa pou chay kote. Se ou ki koupab. Ou pran lamour pou yon zot tande. Ou pa gagn drwa pou chay kote. You're listening to the www.moradio.com. Vous êtes à l'écoute de www.moradio.com. C'est moi, Mister J, et derrière le micro, donc la, nou finn ekout enn zoli ti sante, mo swete ki sa finn fer zot boukou de plezir. C'était bien sûr, comment ça s'appelle encore? J'ai oublié le nom. C'était Kai avec Richard May, featuring Bedin. Alor la, nou kontigne, nou al enn ti kou dans le sud de France, dans le sud de l'Inde plutôt. On y va. வா வெண்ணிலா, உன்னைத்தானே வானம் தேடுதே. வா வெண்ணிலா, உன்னைத்தானே வானம் தேடுதே. மேலாடை மூடியே ஊர்கோலமாய் போவதே. மேலாடை மூடியே ஊர்கோலமாய் போவதே. வா வெண்ணிலா, உன்னைத்தானே வானம் தேடுதே. வா வெண்ணிலா, உன்னைத்தானே வானம் தேடுதே. முகம் பார்க்க நானும் முடியாமல் நீயும் திரை போட்டு உன்னை மறைத்தாலே பாவம். ஒரு முறையேனும் திருமுகம் காணும் வரம் தர வேண்டும். எனக்கு அது போதும். என்னைச் சேர என்னைச் சேர எதிர்பார்த்து முன்னம் ஏழு Et nou fer enn salut à le bon Sandrine Badou. Salut à toi, à le bon, salut à toi, Sandrine. Et aussi, sans oublier, à Denis. வா வெண்ணிலா, உன்னைத்தானே வானம் தேடுதே. மேலாடை மூடியே ஊர்கோலமாய் போவதேன். மேலாடை மூடியே ஊர்கோலமாய் போவதேன். வா வெண்ணிலா, உன்னைத்தானே வானம் தேடுதே. வா வெண்ணிலா, உன்னைத்தானே வானம் தேடுதே. மனம் தேடுதே. Enn sali, bienveni a Chez Lamour. மலர் போன்ற பாதம் நடக்கின்ற போது, நிலம் போல உன்னை நான் தாங்க வேண்டும். இடையினில் ஆடும் உடையன நானும், இணை பிரியாமல் துணை வர வேண்டும் உனக்காக. உனக்காக பனிக்காற்றை தினம் தூது போக வேண்டினேன். வா வெண்ணிலா, உன்னைத்தானே வானம் தேடுதே. வா வெண்ணிலா, உன்னைத்தானே வானம் தேடுதே. மேலாடை மூடியே ஊர்கோலமாய் போவதே. மேலாடை மூடியே ஊர்கோலமாய் போவதேன். வா வெண்ணிலா, உன்னைத்தானே வானம் தேடுதே. வா வெண்ணிலா, உன்னைத்தானே வானம் தேடுதே. Mo Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. E vwala, bien sir, zot pe ekout Musique Sans Frontières ki la avek zot tou le vandredi a partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. E zot kapav swiv nou atraver la paz de Facebook, bien sir, a moradio.com, e osi zot kapav swiv nou sur la paz de Mori News sur le YouTube, e bien sir, zot kapav ekout nou atraver la radio. Alor, les mwa fer enn koukou a Farah Rahamon. Alor donk, salut à toi Farah et bienvenue à travers les ondes. Moi, where are you if you are asking me that question? I'm in the center of London at the moment. Et voilà, voilà, je suis à Londres. E mintnan, finn ariv ler pou nou koumans zwe bann ti sega a la demann. Alor, de ti sega a la demann de la par de Mame du kote de Paris. Alor donk, nou bizin dir Mame mersi de so partisipasion. E la, nou pou koumanse avek sa premie sanson de ce soir ki nou vinn du group Kasiya. La sanson, nou konn tre bien, Diego. Et voilà, c'est à toi, Mame. Oubien sagrin nou finn perdi enn zoli ti zil. Lwin laba, kot larzan pa ti tro neseser. Zot lasante ti proteze, lemir ti al latrenn. Koko rafresi, ti enn zoli lavi natirel. Zot ti bizin ale, ale mem, kit ti zil natal. Non, pa vir deryer, pou zot sa lil la pa pou nou. Enn gran tonton ti rakonte kouma ti zoli laba. Non, pa ti konplike, dimoun ti viv normal. We, pa ti mank manze laba. Isi misie laboutik, si pena larzan pa manze. Non, pa ti mank nanye laba. Zot paran ti finn vande, donn zot zot neseser. Get zoli ti zil perdi, ki bann gran fami laba, li ti disparet. Vremem sa fer leker fer mal, kan fet lamor finn arive, enn bouke fler pena pou zot. Get zoli ti zil perdi, ki bann gran fami laba, li ti disparet. Vremem sa fer leker fer mal, kan fet lamor finn arive, enn bouke fler pena pou zot. Oubien sagrin nou finn perdi enn zoli ti zil. Plin laba, kot larzan pa ti tro neseser. Zot lasante ti proteze, wi, de mer ti lagrenn. Koko rafresi, enn zoli lavi natirel. Zot ti bizin ale, ale mem, ti zil natal. Non, pa bien deryer, pou zot sa ti napa pou nou. Enn gran tonton ti rakonte kouma ti zoli laba. Non, pa ti konplike, dimoun ti viv normal. We, pa ti mank manze laba. Isi misie laboutik, si pena larzan pa manze. Non, pa ti mank nanye laba. Zot paran ti finn vande, donn zot zot neseser. Get zoli ti zil perdi, ki bann gran fami laba, ki ti disparet. Vremem sa fer leker fer mal, kan fet lamor finn arive, enn bouke fler pena pou zot. Get zoli ti zil perdi, ki bann gran fami laba, ki ti disparet. Vremem sa fer leker fer mal, kan fet lamor finn arive, enn bouke fler pena pou zot. Oh, oh, la, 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 la. Ti la, la, le, le, la, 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 li, le. Oh, la, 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 la. Ti la, la, le, le, la, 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 li, le. Get zoli ti zil perdi, ki bann gran fami laba, li ti disparet. Vremem sa fer leker fer mal, kan fet lamor finn arive, enn bouke fler pena pou zot. Oh, oh, la, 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 la. Ti la, la, le, le, la, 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 li, le. Oh, oh, la, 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 la. Ti la, la, le, le, la, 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 li, le. Oh, oh, la, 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 la. Ti la, la, le, le, la, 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 li, le. Oh, oh, la, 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 la. Ti la, la, le, le, la, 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 li, le. Oh, la, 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 la. Ti la, la, le, le, la, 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 li, le. Et voilà, c'était bien sûr la première demande de ce soir de la part de Mamé du côté de Paris. Mais avan mo zwe so deziem, mo bizin fer enn koukou e bienvenue à Francis Drave, à Manoda Anavek, Jean-Daniel Idoubin Moutin e Josie Lachman. Bienvenue à zot atraver Musique Sans Frontières. Zot pe ekout sa, wi, zot finn bien branse sur moradio.com, ki la avek zot tou le vandredi swar, Musique Sans Frontières. E la, nou pou al zwe la deziem chanson de Mamé du côté de Paris. Ankor enn lot ti sante du group Kasia, ki nou konn tre bien, bien sûr. Ah ouais, se Isi kot nou ete. Alors donc, Mamé, encore une fois, merci de ta participation e mo espere ki to pou kontign avoy to de ti sega à jouer sur l'émission de Musique Sans Frontières le vendredi soir. On y va. Parfwa rod tronp seki pe swiv laverite. Ena ki ti fini ransegne, pankor sanze zot bann move panse. Tou seki zot posede, zame zot trouv ase. Seki ena boukou pa le partaze, seki pena pe dimann sarite. Get sa lot la, li atann lospitalite. Par ayer, get seki ena inpe, zot trouv pou gaspiye, kantmem ki zot kone ena dimoun ki pe dormi san manze. Seki mo pe dir, mo pa pe kritike. Mo kone lor sa later la, personn pa parfe. Les rakonte kouma pe viv limanite. Toulezour zot anons sazes, konsians, perversite ankor dan lexistans. Get seki pov kourbe avek lapovrete. Tou seki zot kone, zot pe vinn rakonte. Tou seki zot kone, zot ti bizin propaze. Zot dir zot kone osi dime ki pou arive. Kisannla pou bare, mo dimande, sa desizion Bondie. Tou seki zot kone, zot pe vinn rakonte. Tou seki zot kone, zot ti bizin propaze. Zot dir zot kone osi dime ki pou arive. Kisannla pou bare, mo dimande, kalamite Bondie. Isi kot nou ete, seki fini anserkle ar lavi materyel, zot ki pe fasine, napa tou ki pe viv parey. Pou kifer ena pran parol Bondie, servi formalite pou fer lezot sanze? Parfwa rod tronp seki pe swiv laverite. Ena ki ti fini ransegne, pankor sanze zot bann move panse. Tou seki zot posede, zame zot trouv ase. Seki ena boukou pa le partaze, seki pena pe dimann sarite. Get sa lot la, li atann lospitalite. Par ayer, get seki ena inpe, zot trouv pou gaspiye, kantmem ki zot kone ena dimoun ki pe dormi san manze. Seki mo pe dir, mo pa pe kritike. Mo kone lor sa later la, personn pa parfe. Les rakonte kouma pe viv limanite. Toulezour zot anons sazes, konsians, perversite ankor dan lexistans. Kan pwa se leve, dormi avek lide vanzans. Tou seki zot kone, zot pe vinn rakonte. Tou seki zot kone, zot ti bizin propaze. Zot dir zot kone osi dime ki pou arive. Kisannla pou bare, mo dimande, sa desizion Bondie. Tou seki zot kone, zot pe vinn rakonte. Tou seki zot kone, zot ti bizin propaze. Zot dir zot kone osi dime ki pou arive. Kisannla pou bare, mo dimande, kalamite Bondie. Tou seki zot kone, E vwala, biensir, nou finn ekout de ti sega ki finn propoz nou Mami, e di kote de Paris, ki mo dir li mersi de sa partisipasion. E la, zis apre sa ti advert la, nou pou al tou direkteman di kote de Edmonton pou le sanson de Josie Latchman. Mo Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. E vwala, d'ici et d'ailleurs, zot konn tre bien, mo la avek zot tou le vandredi swar, a 19 er sur Londres, 20 er sur l'Europe e 22 er sur l'île Maurice, aport zot lamizik inpe atraver lemond e sel de losean Indien, e osi zot de ti sega ki zot swazir a zwe sur set emision. E la, nou pe al zwe la premie sanson ki finn propoz nou a Josie Latchman, ki li avoy mwa Sakili Trio de Rodrigues, me li pa finn presize exakteman la sanson ki li anvi mo ekoute. Me kanmem sa, mo panse ki sa live version de Sakili di kote de lil Rodrigues, ki zot ti aparet, zot ti zwe sur la Hollande, je crois, si mo pa tronpe. Alor, les nou al ekout sa pou Josie Latchman. E vwala, nou finn al fer enn ti letour a Lil Rodrig. Mersi a Josie Latchman ki finn avoy nou sa ti sega la a zwe pou el se swar. E so deziem, nou vinn de Mario Armel, nou konn enn sega tre bien, ti sorti an 1980. Ah ouais, 80, zwe, non, 80, wi, sete an 80. La chanson, se Kari Poson. Alor, les nou zwe sa pou Josie. Josie, mo dir twa mersi pou to partisipasion. Mersi d'enn avoy nou de ti sega a zwe sur cette émission. E vwala, nou pou zwe Kari Poson de Mario Armel. Me avan mo pez sa ti bouton la isi, mo bizin dir enn sali e bienveni a Kovilen Narshingen. Sali a twa, Kovilen, bienveni atraver lezond. Alor la, les nou al zwe la deuxième et dernière proposition de Josie Latchman sur cette émission Musique sans frontières. On y va. Ah, ah, Ti Roze, vagabon, ti Mani finn kas so karem. Ah bon? Ah bon? Kan mo granmama li finn kari poson, li frir so poson avan. Kan mo granmama li finn kari poson, li frir so poson avan. Kan mo granmama li finn kari poson, nanye li pa kite. Ti Roze vagabon, ti Mani finn kas so karem. Oh, oh, oh. Ti Roze vagabon, ti Mani finn kas so karem. Alala, li done lasos, alala, li done kari poson. Dilo galoupe do mama, dilo galoupe. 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 Bate! Bouze, sofe, roule, done. La tou le la, la tou le la, la tou le la, la tou le la, tou le la, tou le la, tou le la. Aho, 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 aho. Rom mo done, divin mo done, ki fer to bez mo Ti Roze. Rom mo done, divin mo done, ki fer to bez mo Ti Roze. Alala, li done lasos, alala, li done kari poson. Dilo galoupe do mama, dilo galoupe. Dilo galoupe do mama, dilo galoupe. Dilo galoupe do mama, dilo galoupe. Dilo galoupe koze, dilo galoupe. Dilo galoupe do mama, dilo galoupe. Dilo galoupe do mama, dilo galoupe. Dilo galoupe do mama, dilo galoupe. Dilo galoupe koze, Et voilà, c'était bien sûr les deux chansons ki finn propoz nou Josie et Latchman ce soir. Donc, nou finn ekout la version de Kari Poson de Mario Hamel. E sa version la, mo kapav dir zot, li ti anrezistre sa du côté de Sud-Afrique à l'époque, à la fin des années 80, au commencement des années 90, letan li ti pe viv an Sud-Afrique. Voilà, donc, voilà, nou finn ekout sa, nou dir mersi à Josie d'avoir proposé cette chanson ce soir. Et en même temps, nou fer enn coucou et bienvenue à Kylan Chadi. Salut à toi, Kylan, ça fait plaisir de te voir. Alors donc, et voilà, nou pou kontigne avec les chansons juste après ça. Mo Radio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Lepep, ou koze nou tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. Et voilà, pa bliye, dimanche, à partir de 9 heures sur Londres, 10 heures sur l'Europe et à midi sur l'île Maurice, ou koze nou tande de By Habib. E la, nou pou al dir bonsoir à Marie-Michel. Mo swete ki Marie-Michel finn instal li tre bien, so volim finn monte a fon, parski li finn propoz nou so de ti sega pou ce soir. E nou pou koumanse avek Sega Sexy de Alain Ramanisum. C'est à toi, Marie-Michel. Sega pe kriye, sega pe araze, eski serye? Sega pe anonse, sega pou danse, eski serye? Alain Ramanisum ki pe vini, ale nou danse. Pou dans sega nou sante, nou danse, we. Nou dir titi mama, mama, titi mama, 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 ti mama. Pa ti mama, mama, titi mama, mama, titi mama, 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 ti mama. Pa ti mama, mama, titi mama, mama, titi mama, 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 ti mama. Pa ti mama, mama, titi mama, mama, titi mama, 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 ti mama. Pa ti, sega sexy, sega sensuel, sega tropikal, sega royal. Ha! Sega sexy, sega sensuel, sega sentimental, sega la pa banal. Ha, ha! Ah, nou ale, nou ale, nou al dans sega. Ah, nou ale, nou ale, nou al dans sega. Ah, nou ale, nou ale, nou al dans sega. Ah, nou ale, nou ale, nou al dans sega. Titi mama, mama, titi mama, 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 ti mama. Pa ti mama, mama, titi mama, mama, titi mama, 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 ti mama. Pa ti mama, mama, titi mama, mama, titi mama, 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 ti mama. Pa ti mama, mama, titi mama, mama, titi mama, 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 ti mama. Pa ti mama. Sega pe kriye, sega pe araze, eski serye? Sega pe anonse, sega pou danse, eski serye? Alain Ramanisum ki pe vini, ale nou danse. Pou dans sega nou sante, nou danse. Sega pe anonse, sega pe kriye, eski serye? Sega wi lamem, sega pe anonse, eski serye? Alain Ramanisum ki pe sante, vini nou pou danse, nou kriye, nou danse, we. Nou dir titi mama, mama, titi mama, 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 ti mama. Pa ti mama, mama, titi mama, mama, titi mama, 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 ti mama. Pa ti mama, mama, titi mama, mama, titi mama, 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 ti mama. Pa ti mama, mama, titi mama, mama, titi mama, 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 ti mama. Pa ti mama, sega sexy, sega sensuel, sega tropikal, sega royal. Ha! Sega sexy, sega sensuel, sega sentimental, sega la pa banal. Et voilà, Séga Sexy de Alain Ramanisum, c'était la première chanson demandée par Marie-Michel ce soir à travers les ondes de moradio.com sur l'émission Musique sans frontières. Alors donc, voilà, nou pou kontigne avek sa deuxième chanson qui nous vient de Burning Groove featuring Jah Mike, Dominique Valiant et Olivier Maccabé et aussi Yann Slay. Et la chanson, c'est Enn nwit Séga. Enn nwit Séga, et voilà, c'est parti, c'est à toi, Marie-Michel. On y va. Donn mwa mo ravann, mo maravann, mo triang. Burning Groove pe bate, to kone kote sega pou large. Al pran to biye, na pena boukou plas reste. Nou anvi lao, mo dir twa nou bizin tourne. Dan lanwit sega, laba bann la pa get kalite. Ki to zenn, ki to vie, vinn laba to pou vinn defoule. Si to anvi gro sega, vinn laba, me wi to va trouve. Leritaz nou gagne, sa nou granpapa inn kite. Olide la e, ola e, olide la e. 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 Si to kontan sega, degaze vinn lanwit sega. Pena ras, relizion, nou sega, nou vinn an larmoni. Vini, vinn defoule, amize, sante, danse. Nou rasinn, nou kiltir ki pou zwe dan lanwit sega. Nou rasinn, nou kiltir ki pou zwe dan lanwit sega. Nou rasinn, nou kiltir ki pou zwe dan lanwit sega. Olile la e, ola e, olile la e. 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 Anou amenn sega la pli lao. Zenerasion ki vini a gagn li. Fode pa nou bliye leritaz gran fami. Vini nou tou zordi nou amize an fami. Pou ena gro sega, pou ena lafaya. Vini defoul twa dan lanwit sega. Otile la e lolo, otile la e lala, otile la e olo, bile la lile. Otile la e lolo, otile la e lala, otile la e olo, bile la lile. Sega nou rasinn, nou dir sa nou fierte. Dan lanwit sega, kan ravann bate nou danse. Dominique avoye gro sega nou danse. Olivier Maccabé met tou la nou kriye. Jamaïque bate, tou dimoun leve pou danse. Yann Slay aroze, nou al dans sega lot kote. Olile la e, ola e, olile la o. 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 Dan lanwit sega, laba bann la pa get kalite. Rasinn nou kiltir ki pou zwe dan lanwit sega. Fode pa nou bliye leritaz gran fami. Sega nou rasinn, nou disan, nou fierte. Et voilà, bien sûr, que c'était les deux petits ségas ki finn propoz nou Marie-Michel ce soir à travers les ondes de moradio.com. Donc, si zot anvi partisipe, zot kapav avoy zot de ti sega avan zedi, koumsa vandredi zot kapav ekout li atraver Musique sans frontières. La, nou dir enn gro mersi à Marie-Michel. Et voilà, c'est pas moi ki bizin thanking you for your participation on Musique sans frontières. Et voilà, zot pe ekout, bien sûr, zot konn tre bien, moradio.com. Mo Radio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. E mintnan, nou pou al dir bonswar a la Bretagne avek sa fidelite anver amoradio.com. E nou dir ali bonswar e bienveni a Ingrid ki finn avoy mwa so de ti sega. Alor, nou pou koumanse toutswit, la première chanson ke Ingrid finn propoz nou ce soir, I Love You, c'était bien sûr Olivier Brique. Et voilà, c'est parti, c'est à toi, Ingrid. Sak matin kan mi revey, ou lé kom enn reyon soley, e ou ekler mo zourne. E tou le swar avan mi dor, mi pans a ou pli for, mon trezor. I love you. Se sa ke mi ve dir ou toulezour. E pou ou, mo lamour le fou. Mi am aou for, mon trezor, e ziska lamor, va em aou. Mi ve ke nou lé touzour de. Wi, mi ve pou mi lé presie, mo bebe. Mi am aou for, mon trezor, e ziska lamor, mi va em aou for. Mi ve ke nou lé touzour de. Wi, mi ve pou mi lé presie, mo doudou. Ou te gagn pa dir amwin ke ou si ou te em amwin, depi ke mi te em aou. Toulede nou te em anou, azordi nou kone le vre verite. I love you. Se sa ke mi ve dir ou pou touzour. Te quiero, mi amor, ziska lamor. Mi am aou for, mon trezor, e ziska lamor, mi va em aou. Mi ve ke nou lé touzour de. Wi, mi ve pou mi lé presie, mo bebe. Mi am aou for, mon trezor, e ziska lamor, mi va em aou for. Mi ve ke nou lé touzour de. Wi, mi ve pou mi lé presie, mo doudou, mo leme. Et voilà, c'est vraiment I Love You de Monsieur Olivier Brique, la première chanson ki finn demann nou Ingrid Gizmo ce soir. Alor donk, avan mo zwe so deziem, mo bizin fer enn koukou e bienveni a Sharmila Calcutta e osi a Arun Kiba. Bienveni a zot atraver moradio.com. Alor donk, zot pe ekout Mizik San Frontier, donk zot finn bien branse. Alor la, les nou zwe la deziem ki finn propoz nou Ingrid Gizmo se swar. Alor donk, la, se bien sir Mister Love featuring Medeiros, Pour toi. Me sa, se la deziem sanson ki Medeiros finn sante avek enn Morisien. La première, c'était bien sûr Monsieur Désiré François, c'était sa première. Et la deuxième, c'était Mister Love. La troisième, c'était qui ? La troisième, c'était Olivier Brique, bien sûr. Et la quatrième, c'était Warren Perbal. Et la cinquième, c'était monsieur, comment il appelait ? Clarel Amel, voilà. Voilà, se bann featuring ki Medeiros finn fer avek les Mauriciens, donk li finn fer, kouma mo pe dir zot, voilà. Bon, nou donn enn ti zistwar de Medeiros ki finn rant dan Lil Moris, li finn sant avek bann ti Morisien. E voilà. Sur le www.moradio.com, les nou al ekoute. Me avan nou pez sa ti bouton la, nou dir mersi a Ingrid de sa participation, comme toujours, fidèle à les émissions sur l'internet et bien sûr sur Mo Radio. Alor donk, voilà, seki nou bizin fer, nou dir li mersi. E voilà, Mister Love featuring Medeiros. Pour toi. Pour toi. Boukou obstak nou finn traverse, pou ki nou viv dan trankilite. Ou, malgre tou bann difikilte, se nou lamour ki finn touzour prime. Oh. Sa santiman ki nou partaze, konfians avek enn sinserite. Ou, se to prezans ki pli konte, to donn lafors pou ki toulezour nou avanse. Oh. Pasians ki twa to ena, sa li inkonparab. Kouraz ek volonte, to merit mo respe. Lamour ki to donn mwa, tous mwa dan fon mo lam. Wi, mwa mo pou lite pou nou lamour proteze. Me wi, pou twa, mo napa pou les tonbe, yeah. Me wi, pou twa, mo napa pou regrete. Non, tou mo zefor, mo sakrifis, pou kontigne tan ki lamour la existe. Me wi, pou twa, mo napa pou les tonbe, yeah. Me wi, pou twa, mo napa pou regrete. Non, tou mo zefor, mo sakrifis, pou kontigne tan ki lamour la existe. Tonbe leve, nou pa finn sede, nou pa les nou lespri derive. Ou, mem si ena ki pe swet nou maler, lafors divinn fer nou afront tou bann baryer. Oh. Dan to kote, mo trouv leboner, e sa rann mwa ankor pli meyer. Ou, lobskirite ou mem dan lamizer, me to prezans amenn touzour enn lalimier. Pasians ki twa to ena, sa li inkonparab. Kouraz ek volonte, to merit mo respe. Lamour ki to donn mwa, tous mwa dan fon mo lam. Wi, mwa mo pou lite pou nou lamour proteze. Me wi, pou twa, mo napa pou les tonbe, yeah. Me wi, pou twa, mo napa pou regrete. Non, tou mo zefor, mo sakrifis, pou kontigne tan ki lamour la existe. Me wi, pou twa, mo napa pou les tonbe, yeah. Me Et voilà, c'était bien sûr les chansons nous a proposé Ingrid Gizmo ce soir. Musique sans frontières à travers les ondes de moradio.com. E mo dir li enn mersi. So de sante nous vient de Olivier Brique avec I Love You et bien sûr suivi de Mr Love featuring Meliris avec Pour toi. E la, mo retrouv zot zis apre sa. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Lepep, ou koze nou tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. E vwala, nou vinn de retour, e mo la, zot la, nou tou la, e lamizik la osi, e li la, e set fwa si, e bann lamizik ki finn propoz nou Patrick Navigateur ce soir, e nou dir mwa zwe Satini Bom Li par Dario Malcolm, e ankor enn fwa, li pe dedie sa a Mame du côté de Paris, parski li dir Mame pa'nn ase manze. Alor donk, vwala, les nou zwe sa pou Mame, enn Satini Bom Li, bred sousou. Alor donk, vwala, mo get so mesaz enn kou, Satini Bom Li, bred sousou, espesialman pou Mame, ki ankor fin, li ankor fin. E vwala, les nou zwe li pou li. On y va, Mame, c'est à toi, de la part de Patrick Navigateur. Mo kouzinn vinn pas so ti vakans dan so ti lil natal. Mo mazinn sa zoli ti lanbians, enn festin familial. Mo invit li pou pran enn dezene ansam ar so mari. Mo dir fam sa, mo sir, partou kot zot invite, pwason, laviann, griyad poule. Enn ti reset granmer ki nou finn prepare lor enn latab dekore. Satini bom li bouyon bred sousou. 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 Olile lale, olile lalo, olile lale, olile lalo, olile lale, olile lalo, olile lale, olile lalo. Dorizinn italien, ena bon lapeti. Zot lame ti pe fer va-e-vien lor satini bom li. Bien manze, nou finn bien rigole. Aster nou pou amize, tir latab omilie, la nou met sez de kote, ala la dial sa la large. Taxi tronpe pa tande, me avan zot ale, mo'nn donn zot sa reset la. Satini bom li bouyon bred sousou. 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 Olile lale, olile lalo, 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 olile lale, olile lalo. Satini bom li bouyon bred sousou. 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 E vwala, sa ti ni bom li, bouyon bred sousou, dedie a Mame de la par de Patrick Navigateur. E la prosenn sanson nou vien de David Brick, Mo donn twa. Ah we, sa sante la, Patrick Navigateur dedie sa a Ingrid, Mame e tou lezoditer de Mo Radio, me pa lanimater, hein. Allez, on y va. Mo donn twa. Encore une fois, merci de ta participation, Patrick. Mo swete ki to pou kontign partisipe dan les émissions Musique sans frontières à l'avenir. Allez, on y va. Mo donn twa, to pran li e to danse. To kone ki mo bien kontan sant sega. To kone ki mo bien kontan dans sega. Sa dan mo rasinn, sa dan mo disan, seki la o. Sur Mo Radio. Lafason ki zot sarye sa, lafason ki zot pe grouv sa, lafason ki zot pe amenn sa, me sa donn mwa frison dan lekor. Lafason ki zot sarye sa, lafason ki zot pe grouv sa, lafason ki zot pe amenn sa, me sa donn mwa frison dan lekor. Roul, roule, mami, pa tele, mo vini, mo donn twa. Sa li dan mo disan, kote na sega, mo donn twa. Signal par isi, signal par laba, mo donn twa. Ayo. Dans kouma roule, sa li dan mo feeling, mo donn twa. Roul, roule, mami, pa tele, mo vini, mo donn twa. Sa li dan mo disan, kote na sega, mo donn twa. Signal par isi, signal par laba, mo donn twa. Dans kouma roule, sa li dan mo feeling, mo donn twa. To kone ki mo bien kontan sant sega. To kone ki mo bien kontan dans sega. Ah ouais. Sa dan mo rasinn, sa dan mo disan, seki la o la na vre sa. Manier ki ou ti pe dans sa, manier ki ou ti pe roul sa, manier ki ou ti pe amenn sa, me sa donn mwa frison dan lekor. Manier ki ou ti pe dans sa, manier ki ou ti pe roul sa, manier ki ou ti pe amenn sa, me sa donn mwa frison dan lekor. Roul, roule, mami, pa kile, mo vini, mo donn twa. Sa li dan mo disan, kote na sega, mo donn twa. Signal par isi, signal par laba, mo donn twa. Dans kouma roule, sa li dan mo feeling, mo donn twa. Roul, roule, mami, pa kile, mo vini, mo donn twa. Sa li dan mo disan, kote na sega, mo donn twa. Signal par isi, signal par laba, mo donn twa. Dans kouma roule, sa li dan mo feeling, mo donn twa. Roul, roule, mami, pa kile, mo vini, mo donn twa. Sa li dan mo disan, kote na sega, mo donn twa. Signal par isi, signal par laba, mo donn twa. Dans kouma roule, sa li dan mo feeling, mo donn twa. Roul, roule, mami, pa kile, mo vini, mo donn twa. Sa li dan mo disan, kote na sega, mo donn twa. Signal par isi, signal par laba, mo donn twa. Dans kouma roule, sa li dan mo feeling, mo donn twa. Voilà, voilà, c'était bien sûr les demandes de Patrick Navigateur ki finn dedie à Ingrid, Gizmo, à Mamé et les auditeurs de Mo Radio avec la voix de David Brick, Mo donn twa. Et voilà, on y va. Mo Radio, sur moradio.com, mauradio.com. E mintnan, seki nou bizin fer, nou pou al dir bonswar a Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne. Mo swete finn instal twa tre bien. Alor, donk, voilà. Seki mo bizin fer, mo zwe de ti sega ki to finn avoye. Nou koumanse avek Jean-Claude Gaspard, Pile Pile. On y va tout de suite. Jocelyne, c'est à toi. Pile, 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 pile. la, wi, si pile, pile. Pile, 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 pile. Koze mo lamizik, li donn lanbians, fer ou pile, pile. Kan ou la, ou amize, ou napa asize, ou leve danse. Ou napa ezite, kouma donn sega la, wi, si pile, pile. Oh, ala mo la koze, ala ou la. Ala mo la, ala ou la, ala li la. Anba, anba bane, ou anba, anba koukou. Balans ou lerin, lev ou lame, pile, pile. Pile, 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 pile. Koze mo lamizik, li donn lanbians, fer ou pile, pile. Kan ou la, ou amize, ou napa asize, ou leve danse. Ou napa ezite, kouma donn sega la, wi, si pile, pile. Koze! Pile, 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 pile. Koze mo lamizik, li donn lanbians, fer ou pile, pile. Kan ou la, ou amize, ou napa asize, ou leve danse. Ou napa ezite, kouma donn sega la, wi, si pile, pile. Oh, fer ou lizie bouze, les ou ale. San fer zefor, me get ou lekor zigil, zigile. Anba, anba bane, tou anba, anba. Balans ou lerin, lev ou lame, pile, pile. Pile, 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 pile. Koze mo lamizik, li donn lanbians, fer ou pile, pile. Kan ou la, ou amize, ou napa asize, ou leve danse. Ou napa ezite, kouma donn sega la, wi, si pile, pile. Pile, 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 pile. Koze mo lamizik, li donn lanbians, fer ou pile, pile. Kan ou la, ou amize, ou napa asize, ou leve danse. Ou napa ezite, kouma donn sega la, wi, si pile, pile. Koze mo lamizik, li donn lanbians, fer ou pile, pile. Kan ou la, ou amize, ou napa asize, ou leve danse. Ou napa ezite, kouma donn sega la, wi, si pile, pile. Koze, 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 pile, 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 pile. Koze mo lamizik, li donn lanbians, fer ou pile, pile. Kan ou la, ou amize, ou napa asize, ou leve danse. Ou napa ezite, kouma donn sega la, wi, si pile, pile. Oh, fer ou lizie bouze, les ou ale. San fer zefor, me get ou lekor zigil, zigile. Anba, anba bane, tou anba, anba. Balans ou lerin, lev ou lame, pile, pile. Pile, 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 pile. Koze mo lamizik, li donn lanbians, fer ou pile, pile. Kan ou la, ou amize, ou napa asize, ou leve danse. Ou napa ezite, kouma donn sega la, wi, si pile, pile. Pile, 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 pile. Koze mo lamizik, li donn lanbians, fer ou pile, pile. Kan ou la, ou amize, ou napa asize, ou leve danse. Ou napa ezite, kouma donn sega la, wi, si pile, pile. Ala li la. Pile, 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 pile. Koze mo lamizik, li donn lanbians, fer ou pile, pile. Kan ou la, ou amize, ou napa asize, ou leve danse. Ou napa ezite, kouma donn sega la, wi, si pile, pile. Pile, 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 pile. Koze mo lamizik, li donn lanbians, fer ou pile, pile. Kan ou la, ou amize. Et voilà, c'était bien sûr premie ti sega ki Jocelyne Cotte finn demann nou. Alor donk, mo dir li mersi de sa partisipasyon. Me nou ena ankor enn lot ti sega ki li finn demann nou a zwe se swar, e sa nou vien de Balo, Pa ti fasil. Alor donk, Jocelyne, c'est à toi, et encore une fois, merci de ta participation. Pa ti fasil pou fer zot ou mwa, sa pa ti fasil pou fer zot tann mwa. Pourtan mo sante, la mo pa travay, pe tras trase pou nou lev lamizik la lao. Mwa, mo ena lanbision pou mo arive. Motivasion pa manke pou mo vizion realize. Pe fer laksion, napa zis koze. Zordi Jack sa la leve, nou tou pou amize. Sa nou kiltir sa. Sa nou gran vwala, sete biensir Valo finn sant pou Jocelyne seswar. Me la, nou pou al tou direkteman dikote de Kanada pou le sanson demande par Sandrine Lebon. Enn sali a twa, Sandrine. E vwala, mo swete ki to volim monte afon. Me avan nou fer sa, nou bizin bat sa ti reklam la. Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. E vwala, nou retourn avek le propozision de Sandrine Lebon du kote de Kanada. Alor donk, vwala. E nou dir enn bonswar osi a Gérard Sarah, ki finn al dodo. E vwala. Les nou koumanse avek Mo Galawe finn retourne. Mo Galawe, e biensir, se Janik. On y va. Mo Galawe finn retourne, mo Galawe finn retourne, mo Galawe finn retourne, la mo pe sante, mo leker kontan. Mo Galawe finn retourne, mo Galawe finn retourne, mo Galawe finn retourne, la mo pe sante, balans mo lerin. Letan ki li finn ale, letan ki li finn ale, letan ki li finn ale, zot ti dir Galawe pa pou retourne. Letan ki li finn ale, letan ki li finn ale, letan ki li finn ale, zot ti dir Galawe pa pou retourne. Mo Galawe finn retourne, mo Galawe finn retourne, mo Galawe finn retourne, la mo pe sante, mo leker kontan. Mo Galawe finn retourne, mo Galawe finn retourne, mo Galawe finn retourne, la mo pe sante, balans mo lerin. Kado ki li ti donn mwa, kado ki li ti donn mwa, kado ki li ti donn mwa, mo ti gard sa an souvenir. Kado ki li ti donn mwa, kado ki li ti donn mwa, kado ki li ti donn mwa, mo ti gard sa an souvenir. Mo Galawe finn retourne, mo Galawe finn retourne, mo Galawe finn retourne, la mo pe sante, mo leker kontan. Mo Galawe finn retourne, mo Galawe finn retourne, mo Galawe finn retourne, la mo pe sante, balans mo lerin. Letan ki li finn ale, letan ki li finn ale, letan ki li finn ale, zot ti dir Galawe pa pou retourne. Letan ki li finn ale, letan ki li finn ale, letan ki li finn ale, zot ti dir Galawe pa pou retourne. Mo Galawe finn retourne, mo Galawe finn retourne, mo Galawe finn retourne, la mo pe sante, mo leker kontan. Mo Galawe finn retourne, mo Galawe finn retourne, mo Galawe finn retourne, la mo pe sante, balans mo lerin. Mo Galawe finn retourne, mo Galawe finn retourne, mo Galawe finn retourne, la mo pe sante, mo leker kontan. Mo Galawe finn retourne, mo Galawe finn retourne, mo Galawe finn retourne, la mo pe sante, balans mo lerin. E vwala, sete Mo Galawe, se avek lavwa de Janik, sur le www.moradio.com, demandé par Sandrine Lebon du kote de Kanada. E vwala, Sandrine, mersi de ta partisipasyon. E la, nou pran zis deziem, ki nou vinn de lil de La Réunion. Ah, wi, lil de La Réunion, e zot konn tre bien sa lavwa la. Mo pa bizin dir zot kisannla. Alor donk, vwala. Madine, Madine, on y va tout de suite avec Mitzi, je crois. On y va. E wi, kouma zot konn sa son la, zot konn tre bien, se lafin de lemision pou se swar. E nou dir enn mersi a tout les participants de ce soir, Sandrine Lebon, du côté de Canada, Jocelyne Cotte, Patrick Navigateur, Ingrid Gizmo, Marie-Michel, Josie Lachman e Mame. E vwala, pa bliye avoy zot de ti sega pou vandredi prosin atraver lezond de moradio.com, lemision zot konn tre bien, Enn Mizik San Frontier. E mwa, mo donn zot randevou demin apartir de 19h30 sur Londres, 20h30 sur l'Europe et 22h30 sur l'île Maurice. Pou lemision de kot zot, zot konn tre bien, tranble pa per, mouye pa tranpe. Ankor enn fwa, mo dir zot mersi pou zot fidelite anver le www.moradio.com, zot fidelite anver le Mizik San Frontier e anver mwa mem. E vwala, mwa, mo dir zot bye bye, au revoir pou se swar. Zot pou retrouv mwa e zot pou retann mwa demin swar, apartir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice, pou lemision Kot Zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye napa tranpe. E biensir, pa bliye, dimans, apartir de 9h sur Londres, 10h sur l'Europe et midi sur l'île Maurice, Ou Koze Nou Tande, enn prezantasion de Misie Bayabip Mosaep sur moradio.com. Ale, mo dir zot tou bonn nwi, bye bye, bonne soirée et à demain soir. N'oubliez pas de vous brancher sur moradio.com. Bonn nwi a zot tou, bye bye.